Gracia de Dios, nuevamente nos encontramos aquí para poder escuchar la palabra mediante los siervos, ¿no? Realmente Dios permite que podamos llegar hacia los cultos y escuchar su palabra, solamente porque Él así lo permite, porque es su voluntad, ¿no? Por eso también estamos aquí para escuchar y para que esta palabra sea un alimento para nuestro ser. Realmente debemos estar agradecidos porque Dios nos permite así su palabra, ¿no? Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 14 del himnario nuevo. Himno número 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenza y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordio es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordio es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, pues lo veré. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Él vendrá por nosotros, ¿no? Un día cuando sea su voluntad. Y más aún en este tiempo, ¿no? Cuando necesitamos tanto de su palabra y escuchar. Y esa misma palabra nos dice que Él está con nosotros, porque nos da el consuelo, nos da la paz en nuestro corazón. Solamente en Él podemos hallar esa felicidad y ese gozo. Y estando aquí más que todo, ¿no? Escuchando la palabra mediante el siervo. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno 134. Himno 134. Cristo en todo es Señor. En mi mañana, en mi ayer, Cristo en todo es Señor. Dejé mis luchas, soy un nuevo ser. Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. En mis conflictos y demás, Cristo en todo es Señor. Gano mis luchas, su amor me da paz, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo en todo es Señor. En mis anhelos y sueños, Cristo en todo es Señor. Cuando fracaso me puede salvar, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo en todo es Señor. Realmente Cristo es nuestro Señor. Él es quien gobierna nuestra vida, ¿no? Solo por Él caminamos, solo por Él podemos avanzar. ¿Cuántos podemos decir así? Difícil, ¿no? Siempre y cuando el Espíritu trabaje y pueda permitirnos avanzar, podremos avanzar juntamente con Él. Ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí, dice su palabra. Y Él, por donde camina, nos guía hacia su voluntad. Y solamente en Él podemos encontrar la verdadera paz. Tantas situaciones y dificultades que podríamos tener, pero solo Él se encarga, ¿no? Por eso dice, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. Si así podemos decir, ¿no? Podemos realmente entender. Pero de a poco, ¿no? Vamos avanzando en la fe. Así Dios nos permite. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno número 122. Himno 122, Toda mi alegría. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Loaré al Rey de Gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Él es nuestra alegría. Por Él también podemos decir, ¿no? Podemos avanzar. Este año para mí ha sido muy, muy cambiante, ¿no? Constantemente me agarraba gripe, una semana, un mes, así. Pero siempre estaba afónico. Hasta ahora, ¿no? Realmente yo veo que Dios tiene misericordia aún, aunque esté así, ¿no? Y ahora igual estoy algo ronco, pero Dios así permite, ¿no?, el poder avanzar. Pero más aún nos permite el poder hablar acerca de su palabra para poder avanzar. Y también estar en alabanza es para mí algo tan hermoso, ¿no? Yo realmente estoy muy agradecido con la iglesia y con Dios, porque permite estar aquí. Y también con los hermanos, ¿no? Porque también me tienen paciencia, porque muchas veces me equivoco. Gracias, ¿no? Pero más que todo es porque Dios así lo permite. Dios me permite estar aquí. Y Dios también permite que los hermanos puedan llegar. Así, aunque lleguemos tarde o tengamos alguna situación, Él se encarga de todo, ¿no? Solamente podemos agradecer a Él. Vamos a cantar el himno número 94. Himno número 94, El Cordero de Dios. Tú si del mar perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. El Cordero de Dios que quita el pecado del mundo, dice la palabra, ¿no? En esta alabanza también dice, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá dar podrá salvar, salvación dar. Ven al Señor Jesús. Esta palabra es verdadera y nos ha dado y nos ha regalado su salvación. También nos ha justificado, nos ha perdonado, ¿no? Nos ha hecho justos, santos y perfectos por mediante la palabra, ¿no? Mediante la sangre de Jesucristo, el cual murió en la cruz por nosotros. Muy importante creer esto, ¿no? Que Él nos ha quitado todos nuestros pecados. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 91, por favor. Himno número 91, es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dios da por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es todo para mí, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Él es todo para nosotros. Es todo para mí, dice, ¿no? Es mi felicidad. Tengo vida por Él. Él es todo para mí. Él ha muerto en la cruz, derramando hasta la última gota de su sangre. Y así nuevamente nosotros podemos volver hacia el Padre. Creyendo en este sacrificio el cual hizo por nosotros, podemos seguir y avanzar, ¿no? Conforme a la palabra del Señor. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 88, por favor. Himno 88. El amor de Jesús es muy admirable. Nunca habrá una historia tan bella, historia del amor de Jesús. El que descendió y de su gloria por salvar al mundo pecador. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre, vivo recibiendo su amor. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Nadie entiende ese gran amor, de en vida al mundo redención me dio en el Calvario. Vivo por el amor de Jesús. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Hasta aquí con las alabanzas, gracias. Muy buenas noches con todos los hermanos y las hermanas. Esta noche vamos a orar. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias por permitirnos participar aquí en el culto, Señor, y juntos poder orar, Señor, pedir su gracia y misericordia, Señor. También esta noche escucharemos la palabra y a través de la palabra también pueda trabajar en nuestros corazones, Señor. Realmente estamos muy agradecidos, Señor, porque nos permite, Señor, la gracia y la misericordia, Señor, de este día. Y también le pedimos, Señor, por el campamento mundial que prácticamente ya terminó, Señor, pero aún así queremos, Señor, también pedir por tal vez pastores o autoridades que han participado de Bolivia, Señor, no solo de aquí, sino de otros países, Señor. Permita, Señor, también hallar la gracia a estos líderes y a través de ellos también se puede anunciar, Señor, fuertemente el Evangelio en los diferentes países, Señor. Padre, de verdad estamos muy agradecidos en esta noche, Señor. Y también le pedimos por la salud de cada uno de los hermanos, Señor, aquí en la iglesia y los hermanos que tal vez también están en sus casas, Señor. Permítales también a ellos hallar la gracia en esta noche, Señor. Gracias le damos, Señor. Oramos así en el nombre de su Hijo nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos, quien desea compartirnos su testimonio, cómo Dios le está permitiendo pasar este tiempo, avanzar. Sí, buenas noches, hermanos. Y yo la verdad estoy agradecido, ¿no? Porque justamente el día de ayer no llegué de Oruro. Y para mí cuando el pastor dijo, ¿no? Vaya a Oruro, ¿no? Primero tenía que ir a visitar a una familia, ¿no? Terminando la clase del seminario, confirmamos con pastor, ¿no? Para ir a visitar a la familia. Pero luego de repente, ¿no? Me dice, baje rápido a mi oficina. Así. Y yo, asustado, bajaba a la oficina, ¿no? Del pastor. Así. ¿Qué habrá pasado ahora? Me dijo, ¿no? No vaya a compartir. Así, no vaya a compartir. Ah, ya, pues ni modo, dije, ¿no? Y preguntó, ¿no? Si había otra persona que pueda reemplazarme para ir a compartir. Pero yo no entendía por qué todavía, ¿no? Pastor había dicho que yo no vaya. Luego explicó, vaya a Oruro, así. Y parte mía me sentía feliz, ah, voy a ir a Oruro, así, ¿no? Pero otra parte decía, no, todo lo contrario. Él dijo, no va a ir por 2 semanas. Conozco esas 2 semanas, yo decía a mí mismo, ¿no? Esas 2 semanas se convirtió en un mes y 2 o 3 días, ¿no? Pero estando allá y Y la iglesia es una casa comunal, ¿no? Que ha dado como la directiva de la zona, ¿no? Urbanización El Carmen, ¿no? Una casa comunal. Y es bien grande, ¿no? El ambiente, tiene patio, tiene todo, ¿no? Y estando allá, como empezamos con las actividades con los niños, ¿no? El comienzo llegó solamente una niña, ¿no? Una niña llegó para hacer como la apertura, como le dijimos, del culto de niños. Solo una niña llegó ese día. Yo me sentía muy mal, ¿no? Porque solamente una niña pequeñita llegó al culto de niños, ¿no? Y habían dos niñas que son hijas de los hermanos. Allá entonces yo decía, no hay esperanza con los niños aquí, ya, ni modo. Mi esfuerzo, dije así, ¿no? Todo lo que preparamos, refrigerio, todo preparamos bien para los niños, pero solamente llegó una niña, ¿sí, no? Yo decía, no, entonces lo que hemos preparado va a quedar para mi cena, para mi desayuno y para mi almuerzo, así decía, ¿no? No, porque los hermanos no venían frecuentemente a la iglesia. Estando allá, siempre había, ¿no?, la dificultad personal y también los pensamientos, los deseos. Llegaba mucha dificultad también en mi vida, ¿no?, estando allá. Pero recordando una palabra que el pastor Andrés me dio, ¿no?, el libro de Hebreos capítulo 2, el versículo 1, dice: por tanto nosotros también teniendo alrededor nuestro tan grande nube de testigos, despojémonos de todo peso y del pecado que nos asedia y corramos con paciencia la carrera que tenemos por delante. Cuando él me daba este versículo, hay la parte donde dice, ¿no?, despojémonos de todo pecado que nos asedia y corramos con paciencia la carrera que tenemos por delante. Pecado que nos asedia, él lo refería a los pensamientos que recibimos cada momento. Cada momento recibimos pensamientos, decía, ¿no? Entonces yo pensaba, ¿no?, estando allá, ¿qué tengo que hacer ahora? No hay hay hermanos, pero no vienen mucho a la iglesia, no como aquí, no cada rato vienen los hermanos, ¿no? Allá no, solamente a los cultos. Pero llegaba el momento de ese pensamiento, ¿no? Mejor es que yo salga de la iglesia. Ese pensamiento llegaba, ¿no? Yo no sirvo para este evangelio. Ese pensamiento me llegaba a mi cabeza y luego aquí, ¿no? Se establecía ya aquí. Entonces yo no sabía qué hacer en ese momento, ¿no? Si continuar o dejar. Estaba como a dos pasos de querer dejar la iglesia, ¿no? Pero también compartiendo con el evangelista Emilio, ¿no?, el corazón que ya yo tenía, que se estaba estableciendo fuertemente en mi vida. Él me daba, ¿no?, un versículo decía, ¿no?, está en Salmos. Ay, no me acuerdo, pero si nos, una parte, última parte dice, ¿no?, que Dios nos va a librar, ¿no? Si andamos en sabiduría, Dios nos librará, dice, ¿no? Entonces, ese versículo él me decía, no, si tú andas en sabiduría, tú andas con Dios, Dios te va a librar de todos tus pensamientos. Dios te va a ayudar en todo. Pero si tú sigues siendo una persona necia, tú solamente vas a recibir tu propio pensamiento. Entonces, estando ahí, como en mi corazón esperaba una palabra del pastor, que me diga, ¿no?, ya deje todo. Esa palabra esperaba que me diga, pastor. Porque cuando le escribía, él solamente me decía, avance, avance. Pero yo solamente esperaba otra palabra, deje todo. Cuando el pastor testificó una vez en su prédica, ¿no?, que él esperaba también una palabra del pastor Oxopar, ¿no? Entonces yo también esperaba esa palabra. El miedo que más tengo cuando saliendo de la iglesia es vivir la vida que vivía antes. Esa vida, ¿no? Aún estando dentro de la iglesia, siempre llega, ¿no?, como le decía, el pensamiento, el deseo, todo llega. Pero por medio de la palabra, el corazón cambia, ¿no? Una prédica del pastor King decía, ¿no?, acerca de Julio, ¿no?, el drogadicto, ¿no? Él dijo, ¿no?, hay como tres preguntas en esa historia. Uno es, escucha al instructor. La otra es, escucha selectivamente lo que le conviene. Y la otra es, Cómo destruye su propia vida. Escucha al instructor, decía, ¿no? Es escuchar la voz de la iglesia, la voz de los siervos. Escucha selectivamente, mira primero el defecto de aquella persona que le habla, a él no debo escuchar, a él sí, a él no, a él sí, a él sí. Así sucesivamente iba explicando el pastor, ¿no? Y luego dijo, no, destruir su propia vida. ¿Cómo puede una persona destruir su propia vida? Con los 6 niveles del corazón, decía. El primer nivel, autoconfianza. Una persona destruye su vida teniendo autoconfianza en sí mismo. Entonces yo escuchando esa prédica, entonces me daba cuenta. ¿Cómo yo quiero destruir mi vida? Autoconfianza en mí mismo. Ah, yo quiero salir de la iglesia. Ah, yo quiero salir del evangelio. Ah, yo quiero dejar todo. Entonces, escuchando esa prédica me daba como más esperanza. El siervo que hice, de esa manera yo puedo destruir mi vida. Pero, si tú decides destruir tu propia vida, Dios aún así trabajará. Daba la historia de un hermano que estaba sentenciado a muerte, ¿no? Él dijo, no, ese hermano le dieron sentencia de muerte. Pero ese hermano recibió la salvación y en el día de su sentencia de muerte, él dijo, ¿no? Quiero hablar, dices, ¿no? Entonces él dijo, no, yo voy a morir siendo justo. Yo voy a morir siendo una persona que ha recibido a Cristo. Moriré para la gloria de Cristo. Pero ustedes, así le dicen a todas las personas que estaban presentes, ustedes vivirán, pero su corazón aún seguirá siendo pecadoras. Ustedes ven a un hombre aquí que ha hecho esto, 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 pero yo he recibido a Cristo en mi corazón. Por eso viviré siendo una persona, moriré siendo una persona feliz. Pero ustedes toda su vida van a sufrir ese. Entonces, escuchando esa palabra como cambiaba, ¿no?, rápidamente el corazón. Podía compartir con el evangelista Emilio, ¿no? Esto escuché, lo del pastor que dice. Entonces mismo yo repliqué con los jóvenes. Yo tenía 28 niños, ¿no?, de 12 años, de 5, de 6, de 5, mayormente eran de 10 años, y tenía 19 adolescentes, ¿no?, que se habían inscrito para los cursos de apoyo. Al principio yo no sabía qué hacer, pero consultando podía hallar como la gracia para que los hermanos también me pudieran apoyar siendo maestro, ¿no?, de los niños. Entonces, estando allá fue algo como que uno mismo se llega a conocer, ¿no? Me conocí como lo que estaba, como le decía, a 2 pasos de querer salir de la iglesia, a 2 pasitos estaba, ¿no? Me voy a Santa Cruz y ya no vuelvo, así pensaba, ¿no? Pero el evangelista me decía, ¿no? Tú sales de la iglesia, automáticamente tú arrastras a tu familia, ¿no? Automáticamente tú arrastras a tu familia, ¿no? No pienses que tú saliendo tú vas a vivir solo. Humanamente tu familia va a estar ahí, pero espiritualmente tu familia va a estar desconectado de la iglesia, ¿no? Entonces la palabra como cambiaba automáticamente en mi corazón, ¿no?, estando en Oruro. Yo el día de ayer llegué a las 1 de la mañana, ¿no? ¿No? Y en verdad agradecí a Dios porque estando allá me mostró y también me enseñó a tener paciencia con los niños, ¿no? Hay niños de diferentes sabores, ¿no? Hay uno aburrido, uno alegre, otro llorón, otro que cada rato está molestando, molestando, molestando. Había de todo, ¿no? Pero así también yo oraba a Dios para que me dé la paciencia para estar con los niños, ¿no? Y yo agradezco también, hermanos, algunos han estado orando, también apoyando. Y sé que ahora Dios nuevamente, ¿no?, me ha traído acá para poder continuar y esperar, ¿no?, que allá en Oruro también ahora los niños siguen continuando con las clases, ¿no? Y eso yo quería compartir, hermano. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Nos van a interpretar 2 alabanzas, el himno número 23, Dulces Melodías Cantaré, y el himno número 81, El Señor es muy precioso. Y también vamos a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás poder pasar aquí adelante, y a los hermanos que están conectados en las redes sociales también invitarles a que participen del servicio de oración y servicio dominical todos los domingos a las 10 de la mañana, miércoles 7:30 de la noche. Y también saludar a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia, en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, Asunta, Quimes, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Ziberalta. Entonces, hermanos, esta noche también, después de la presentación, vamos a tener el tiempo de la palabra. Entonces vamos a invitar, sí, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Dulces melodías cantaré, de alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. El Señor es muy precioso, Él es mi felicidad. Su amor no cambia nunca, suyo soy para siempre. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso. Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría. Esta noche también, por la gracia de Dios, vamos a escuchar la palabra a través del evangelista. Una vez más voy a pedir a los hermanos, por favor, los que están en la parte de atrás, poder pasar aquí adelante, si hay bastante espacio. Hoy también, al finalizar el servicio de oración, va a haber el tiempo de oración de 3 en 3, y vamos a pedirles, ¿no?, a todos que cuando terminen de orar no hagamos ruido, ¿sí?, sobre todo con las sillas, ¿sí?, para que los demás hermanos también terminen de orar de manera tranquila. Amén, hermanos. Es así, vamos a invitar al evangelista. Adelante, evangelista. Allin ch'isikachun tukuypaj, wawqimasis. Diosman gracias taqwani kunan ch'isi ñuqapis, tantasqa kanchis payrayku. Chantapis uyariyatinchis kay palabrata. Ñuqa gracias taquni iglesiaman. Chantapis saqiwan kaypi kayta. Niraj lluqsaspa kay ñawpaqaykichisman ñuqa t'ukurini imatachus compartinayta chay saqiwan mask'ayta wakinkuna wakinkuti t'ukurisani llank'anaypi, pero kay palabra uyarisqay kallpata quwan ñawpaqman thaskirinaypaq. Kunan ch'isipis ñuqa munani chay palabrata Dios quwan chayta. Chayqatapuni tiyan uj secreto, tiyan uj ni kay palabrata entiendenapaq. Kaypi tukuy Biblianchis kapuwanchis kanpis, pero qhawarispa kay palabrata askha kuti askhas ñawirinku, wakinkunata tiyapun, wakinkunata hinalla apaykachanku, pero kaypi tiyan uj ni kayta entiendenapaq. Yachankichischu chayta, wawqimasis? Mayqinchus kashan chay ni kayta entiendenapaq? Espíritu Santo kapunawanchis tiyan. Mana kapuwanchis chayqa tiyan uj ni kay palabrata entiendenapaq. Mayqinta kashan chay ni? Salvo kay. Salvo kaspapis wakinkuna ñawirinku kanpis mana entiendenkuchu. Kunan qhawarisunchis Isaías libruta. Phisqa chunka phisqayuq t'aqayninpi. Isaías phisqa chunka phisqayuq qanchis chikchayninpi qhawarisunchis. Kapusunkichischu? Ñawirisunchis kunan. Kunan ñawirisaq. Huchasapaqa saqra kawsayninta saqichun, saqra runapis imatachus yuyasqasninta saqichun, Tata Diosman kutirikuchun, imaraykuchus paymanta khuyakunqa, Diosninchikman kutirikuchunku, payqa chay runaq tukuy huchanta kantumanta pampachanqa, ima huchapis kachun. Ñawpata kaypi nisawanchis t'ukuyninchista saqinanchista, tukuy kaypi qillqasqa kashan chayqa, ñawpaqta cartas karqa, pero chay cartasta tantaykuspa kay palabrata entiendenapaq t'ukuynima hina entiendeyta munas chayqa matikunchu. Chayrayku ruwananchis tiyan, saqinanchis tiyan t'ukuyninchista, chantapis kayta hap'inanchis tiyan. Chay ni kasan kayta, chay ruwaspa kayta entiendey atusun. Ñawirisun kanpis t'ukuyninchiswan kasun chayqa ujinaman tifrasunchis, mana hinachu kayqa hina sino nispa qhawarisun. Pero t'ukuyninchista saqispa kayta jasa entiendesun kay Diospaq palabranta. Kay tiempota kawsasanchikraq kanpis kay pachapi askha kutita t'ukuyninchis astawan kallpawan kaspa hinan chayrayku ñuqanchis kayman hamunchis. Imaman hamunchis kayman? Palabrata hap'inapaq, chayta chay t'ukuywan maqanakunapaq, sapa p'unchay chay t'ukuy apaykachawanchis. Sapa p'unchay hamun chay t'ukuyqa, pero kayman hamuspa palabrata uyarispa kapuwasunman uj palabra chay t'ukuywan maqanakunanpaq. Chiqapuni chari? Mayqintaq kashan chay Niy chay qusqa t'ukuyninchista saqey chay kashan chay niyqa t'ukuyniyta saqespa astawan jasa entiendesaq. Nisuman wawqi masi Henryman predicasuman pay salvacionta hap'isaqtin wawqi masi qampata mana huchayki kanñachu qanqa llimphu kanki santo kanki nispa payqa qankuna chayta uyarinki chayqa chayta hap'iyatirqankichischu mana jasachu karqa astawan kallpayuq karqa t'ukuyninchis munayninchis ruwayninchis atiyninchis pero qallarinchis kay palabrata uyariyta chayqa chay t'ukuyninchis hunt'aq chaytaqa chay t'ukuyninchis hunt'aq huchayki tiyan nispa chay t'ukuy lluqsiqtin chayman kay palabra yaykun. Chayrayku ñuqanchis watunchis chayqa wawqi masi qan salvochu kanki nispa ari niyta atisuman Jesucristo huchasniyta qhichun nispa nichus palabra kanman chayqa hinatachu nisunman mana hinata niy atisumanchu astawan kallpayuq t'ukuyninchis. Kay creencia kawsayninchispipis necesitanchis kawsayta chay t'ukuypaq chay t'ukuywan maqanakuspa. Mana ñuqanchispata kallpa kanqa chayqa mana atikunchu chiqapunichari. Chayrayku iskay imaymanas tiyan chayta ñuqanchis yachananchis tiyan tukuy sinu yachankichis marcador apamunkichis chayqa. Chayrayku palabra qallariyninmantapacha Génesis ñawiriyta qallarin chayqa chaypi Dios qallarirqa wawqi masi Henry kay nigrin kasan kaypi kaypi sinqan kasan kaypi simin kashallantaq hinatachus Dios ruwarqa kayqa chakin rumitachu hina churaykurqa hinatachu ruwarqa tukuy kawsayta ruwarqa chay imaynata qallarirqa tukuy imapis palabra niqta ruwasqa karqa payqa k'anchay kachun nirqa k'anchay karqa chantapis pay nirqa miraykuchun kawsaykuna animal chantapis puqurichun q'umir quras tukuy imatapis palabranwan ruwarqa. A veces ñuqa compartiq lluqsini chayqa uj warmi uj panayninchis payqa musuqllaraq qusay mana hayk'aq cambianqachu nispa nirqa payqa hinapuni nispa saqra nispa paypis niwan ñuqataqa ñuqa munani cambiayta tukuy imaymanamanta ruwani pero mana atinichu nispa ñuqa chayta uyarispa t'ukuraq kani chaymantapis palabrata yuyarikuq kani yuyarikurqani chay mamaqa nin qusay mana cambianchu payqa hinapuni kanqa nispa qusanpis mana cambiasaqchu hinapuni kasaq nispa nin ñuqa chayta uyarispa t'ukurini ñuqanchis nisun kanpis mana atinichu nispa mana ruwasaqchu nispa mana atikunchu mana yuyakurichu ñuqa uchikata willariykichis ñuqa Chulumanipi kasaqtiy volantesta hap'isarqani volantesta hap'ispa seminariopaq ñuqa chayta partiykachisarqani hinallapi uj mama chimpaykamuwan imataq kay nispa watuwan volantes kayqa mama nispa imamanta kay parlanqanku imataq nispa payqa watukuspa kayqa uj seminario chaypi salvación ñanta tarinanchispaq nispa imaynatachus hanaq pachaman chayananchispaq askha runas t'ukurinku allin kawsaypi tiyaspa hanaq pachaman allinkuna ruwaspa hanaq pachaman chayananchista ari joven hina ñuqapis atini nispa ari qan atinkichu ari ñuqapis ñuqa munani chayqa allin kawsayta kawsayman hina ruwayman nispa runamantapis k'acha sunqu lluqsiy atin imaraykutaq mana ruway atinman chayta nispa chiqapunichu kayqa mama nispa ñuqa chaymanta de repente payta nirqani allin kashan mamay q'aya paqarin temprano hatarikuwaq hatarikusqaykimantapacha puñunaykimankama ama phiñakuychu nirqani ama phiñakuychu nispa nirqani hina ruwawaqchu nispa chanta chay mama uyariwarqa hinallamanta payqa imaynalla hinallamanta ñuqanchis t'ukurinchis entonces ñuqa hinata payta watuykacharqani Qan chayta ruwanki chayqa chay p'unchay q'ayantin tinkusunchis ñuqataq waturisqayki imaynachus risunki chayta nispa. Chanta chay mamaqa mana imatapis parlarqachu chanta pay kutichimuwarqa imaynachus kanman nispa. Ñawpaqta mamaqa niwanki allin ruway atinkiman kunantaq nisawanki depende nispa. Payqa t'ukurispa ch'inlla kasarqa. Chiqatapuni uj mana phiñakuy munanchu qusanwan kanpis chayqa imayna chanta kasan? Imaynamanta kasan? Mana tukuy p'unchay phiñakusaq mana allin qhawarispa waj runata imayna kaman? Vidasninchispi cambio kananpaq mana ñuqanchismantachu kashan mana chayqa ñuqa chay mamata nej kani qusay mana cambianqachu payqa manchay saqra nispa payqa atinman ruwayta kallpachakuyta pero mana atinchu mana chayqa kay palabra nejllata payqa cambiaman mana palabra uyarinqa chayqa imanata kawsayninpi pay cambiaman payqa palabra uyarinan tiyan kay palabra llank'arinanpaq kawsayninpi payqa mana hayk'apis kayta uyarisqachu ñuqa chaymanta Genesisman parlarqani Genesispi tukuy imata palabrawan ruwarqa Jesús hallp'api kasarqa kanpis chayqa chaypi karqa uj warmi hayk'a watata pay kasarqa 12 watata payqa llawarta chuqasarqa payqa mask'arqa yatirista doctoresta tukuy imaymanamanta payqa allinyayta munarqa mana imatapis tarirqachu chaymanta ñuqanchis kikinta mana kaypi atinichu mana haqaypi atinichu ya chantaqa recién Diosta mask'anchis payqa Dios Jesuspaq ñawpaqinman rispa payqa makinta aysarispa mantonta tocarqa ñuqa chaypi t'ukurispa manton hap'isllapachu payqa thaniyarqa mana manton hap'isqamantachu mana pay llankharisqanraykuchu payqa qayllaykuman karqa qayllaykuman karqa chaymantapis sunqunpi kanman karqa Jesús thaniyachinata payqa hampiykunman karqa chantapis ciegota qhawaspa Jesús hallp'api thuqaykuytawan chay ciegochus qhawanman karqa chayta munanmanchu karqa thuqayninwan hallp'awan piqtiykuspa ñawinman churaykurqa nichus hallp'api thuqaman karqa chayqa nitaq chay q'itata churaykumanchu karqa ñawinpi chayqa thaniyanmanchu karqa thaniyanman karqa Jacob ayqirqa Labanta sirviq chayarqa Labantaq mana kacharimunarqachu Labán mana kacharimunarqachu imatachu llanqhari Jacob tukuy imapis miraykuq payqa wawanrayku sirvikurqa sirvispa chaymanta uj wawan karqa wawanta qurqa astawan watasta sirvichirqa chaymanta ujnin kaq wawantañataq karqa chaymanta uj p'unchay pay ripuyta munarqa chaymantapis karunchakuy munarqa y chanta partikurqanku ovejasta manchasniyuqta mana manchasniyuqta chaymantapis sapa kuti mirananpaq payqa vara churaykuq kallpayuq nasikunanpaq mana chay varanta churanman karqa chayqa Dios payta vencinmanchu karqa manachu Diosqa kikillantataq vencinman karqa mana dependenchu ruwasqanchismanta pero wakin kuti mana hina ruwanchichu mana Dios venciwasunchu nispa mana kayqa Diospatachu nispa mana chayqa creesqallanchismanta kashan chaylla kashan requisito salvación hap'inapaqpis creenallanchis tiyan qusan cambiananpaqpis creenallan tiyan warmin cambiananpaqpis creenallan tiyan chanta manun allinyanakunanpaqpis chay kallpakunanchu tiyan mana creenallantaq tiyan chayqapuni chari hinallamanta cambio kanapaq kawsayninchispi creenallanchis tiyan hina Dios imaynatachus qallariyninmantapacha palabranaqta ruwan tukuy imata ñuqanchis palabrallanta creenanchis tiyan tukuyninchis astawan kallpayuq kaspa hinan kanpis pero palabranta creesun chayqa Diospaq obranta qhawasun qallariyninmantapacha Diosqa palabranniqta llank'arin mana hayk'apis makinwanchu ruwan mana aycha hinachu ruwan sinoqa palabrallawan mayqin runawanpis tinkuq payqa palabrallata quq chiqapuni chari phutisqa kashan chaypis palabrata uyarin chayqa Chay llakiypis kusiyman ripun. Palabra nejta. Cheqapuni chari. Cheqatapuni uj chayta qhawarin chayqa chay chayta qhawarin chayqa kusisqa kashan. Qhawariyatin crenalla kasqa nispa. Dios imaraykuta mamunarqachu obra nejta kananta imarayku pay mamunarqachu? Imaraykuta Dios runachus obra nejta ruwaman karqa chayqa uj p'unchay hatun karay hatun kachaykunman karqa ñuqa yachani ñuqa ruwani nispa chayrayku maki kallpasninchikmanta urqhuwanchis mana ninanchispaq ñuqa ruwani hinani ñuqa atini nispa mana chay ñuqanchismanta lluqsinanpaq salvacionpis salvacionpaqpis creenallanchista mañawanchis chayqapuni chari chantapis karqa chinapi karqa uj runa carcelman pay yaykusqa carcelman yaykuspaqri kay runaqa carcelpi costumbre karqa librosta quq kanku paykuna ñawirinankupaq chay librosta partispa Bibliatapis uchikaman uchika quq kanku Bibliatapis uj kuti hinallapi payqa karqa uj libro Mateo sutiyuq karqa kay San Mateo librota qusqanku uj chhikallanta payman qusqanku pero kay runa chinapi hap'ispa payqa qhawarispa chinopi ma caballo niyta munan te hatun niyta munan hatun caballo nispa payqa t'ukurirqa kayqa qhawarinapaq imaynatachus wiñarinapaq caballo nispa payqa chay librota hap'ispa payqa pero chay libroqa San Mateo libro karqa pero payqa t'ukurirqa hatun caballo kasqanta ñawiyta qallarisqanmanpacha payqa generacionmanta generacioncha nispa payqa qhawarirqa uj kaq t'aqayninpi lluqsin generaciones kanchu Jesús nisqa caballo nispa payqa t'ukurirqa uchhikamanta uchhika ñawirispa mana payqa Bibliata riqsirqachu pero qhawarirqa riqsirqa uchhikan palabrasta payqa ñawirispa ñawirispa payqa chay San Mateo libro ñawirisllapis kawsaynin tifrarirqa cambiarqa payqa munarqa ñawpaqta karqa animalesnin corralnin karqa ñuqapis caballoyta wiñachiy munani nispa chay título niqta payqa hinata t'ukurirqa pero kay libro ñawirisqanmanta pay kawsayninpi cambio lluqsirqa hinallamanta carcelmanta payqa uj hina lluqsirqa chay palabra ñawirisqanraykulla ñuqanchispatapis tiyan llakiykunanchik phutiykunanchis wakinkunaqa adicción videojuegosman chantapis rantiykunasmanchus chantapis quejakunamanchus tukuy imaymana adicciones tiyan pero chay cambiananpaq kawsayninchispi mana kallpasninchisraykuchu kashan ñuqa munani cambiayta tifrayninpi mana atikunchu mana chayqa palabra sunqunchisman yaykun chayqa kay palabraqa tifrariyatin chayqapuni chari chayrayku ñuqa graciasta quni kaypi kasqayrayku chayqa tanqawan palabrata mask'arinaypaq imata ñuqa kaypi kunan p'unchay hina kani hina maqanakuni niymanchu mana ñuqa chayta niyaychu kay ñawpaqman hamuspaqa Josueta haqaypi saqinay tiyan Bibliallamanta ñuqa parlanay tiyan chayta ruwanay tiyan chayrayku kunan kay ñawpaqaykichispi kasani chaytapis graciasta quni iglesiaman kay palabrata parlarinaypaq chay palabrapis sunquyta cambian chantapis ñuqa suyani kay palabra sunquykichisman yaykuqtin kay palabra cambiananpaq kawsaynikichista pichus punku takarimun chayqa mana qankuna mana kichankichu chayqa mana hinamanta palabra sunquykichisman yaykuy atinchu supayqa puñuy puñuy ninqa manallataq hina puñusqamantachu kay palabra yaykunman kawsayniykichisman chayrayku kawsayninchis cambiananpaq Ñuqanchis ma cambiay atinchischu, ñuqanchis palabrata uyarinanchis tiyan cheqapuni chayri. Chayrayku hamunchis kayman, chayrayku wakin wakinkunapis Facebook niqta qhawarisawanchis. Kunanqa necesario uj kuti pastor Andrés, pastor Oxuparpis nej kanku, karqa uj tiempo consultorio pay chayman casados chimpaj kanku waturiq jinamanta uj matrimonio chimpaytawan waturiq jamun pastor manaña ñuqa payta aguantanichu divorciakuy munani manaña munanichu nispa manaña aguantanichu mana divorciakuy munani nispa manaña chay qhariwan tiyay munanichu nispa tukuy ima ruwasqanta uyarispa pastor pastor Oxupar sunqu ukhupi imataq karqa ima lluqsimuq jina ruwawan jinata tiyan jina ruwan ñuqawan nispa chayta uyarispa qankuna chayta uyarispa imaynataq kan kawaqchis ma wakin panaykunasmanta ñawinniqta ah kay wawqi masi sirvin allinta pero kawsayninta uyarispa warminniqta mana ñawpaqta hinañachu qhawan nich qhawarispaqa wak ñawiwanña qhawarin chay wawqi masitaqa pastor chay quejata uyarispa chay panaymanta payqa nir ñuqa payqa niq ah ñuqa razonninta qusaq separakuy nispa imaynata chay hina saqra qhariwan tiyanki nispa pero payqa t'ukuriq ñawpaqta ñuqa Diospaq siervon kani chayqa mana Oxupar hinachu parlanay tiyan mana chayqa Jesús imaynatachus parlaman hinata ñuqa parlanay tiyan imatataq Dios parlanman nispa pay parlay munankanpis ah razonniyuq saqra chay animalqa qharquy nispa pero pay ukhupi t'ukurispa imaynata parlasaq nispa pay t'ukuriq imataq simimanta lluqsinqa nispa t'ukuyniyman hinaqa uj hina kanman respuestaqa entonces payqa palabrallawan payman kutichiq panay kay hinatachus Dios saqisunki chayqa Dios imapaq chayta saqisunki ah ñuqanchis Diospaq obranta qhawanawanchispaq hinata payqa nirqa kayta Dios saqisunki chayqa Diospaq obranta qhawanaykipaq nispa ñuqanchisqa pichus tumpanata mask'anchis tumpanapaq ka Cintia karqa pay paypuni wawqi masi Henry nispa Jesuspaq discipulosnin hina pero hinachus kanman chayqa chayqa Diospaq obranta qhawarinapaq predicanapaq kay evangeliota willarinapaq chay panayninchis uyarispa ujinata chayqa ah razón quwanqa apoyawanqa chantapis documentos ruwayta qallarisaq nispa hinatachu t'ukurinman chayqa pero wak palabrata uyarispa payqa sunqun sunqunpi suyaywan hunt'aykukun chay suyayta uyarispa wak sunquwan kutiriq wasiman pastor Oxuparpaq palabranchu karqa pastor Andrespa Josuetachu ni mayqin ministrospata kayqa si mana chayqa Diospaq palabrallanta paykuna willarinku chay palabralla sunqunta allinyachiy atin chayrayku sapa matrimonio uyarispa Bibliapi imaynatachus nin chayllata uyarinku ñuqanchispas kuti parlarispa matikunchu kunan imata nisaq imaynata parlasaq nispa t'ukurinchis mana chayqa ñuqanchis salvacionta hap'ispa ñuqanchisqa Diospaq palabrallanta parlananchis tiyan pichus consejo mañaq hamun chayqa panay Vilna hamuy a ver hina kasan kay hinata imaynata qan niwankiman ruwanayta nispa ari saqay imaynata imaynata tiyanki nispa hinaman parlanqa chay Cristomantachu parlasan mana chayri chayman nina astawan inqhaykuy allin kaspa hina pero t'ukurispa imaynatachus Jesús ninman chayqa imaynatachus Jesús ninman comunión kapusunki chayqa wakinkuna qankunapis mask'ankichis entonces chay palabrallata qunanchis tiyan chay palabrataq cambianqa tukuy imata kay palabra punkuykita akarishan chayqa qankunataq mana kichankichichu imaynamanta chay palabra llank'arinman qankunapi karqa uj warmi kay mamaqa uj p'unchay niwarqa qanllaman willarisqayki nispa imataq nispa imaraykutaq ñuqallaman niwanqa nispa ñuqa t'ukurirqani qhawariy qusayqa wañuchikun. Imaraykutaq ñuqa pay ñuqaman willawan nispa. Paytaq niwarqa qusayqa tomaq, uhyaq, uhyaq. Chantapis imatas parlarqani machasqalla, machasqalla payqa kutichimuwaq. Tomaspa payqa ñuqata waqyamuwaq, uj p'unchaytaq pay waqyamuwan. Pay waqyamuwaqtin mana contestay munarqanichu. Q'ayantintaq waqyani payñataq mana contestamuwarqachu. Y astawan tardeyaykuninpitaq yacharqani pay wañusqanta. Kunanqa ñuqa chayrayku pesachikuni, imaraykutaq ma contestanichu nispa. Imaraykutaq ma contestanichu nispa. Karqa uj warmi wawitan. Imaraykutaq ma contestanichu nispa. Chayrayku ñuqa condenakuni, mana imatapis Diosman yachay munanichu nispa payqa niwarqa. Ma yachanichu Diosmanta. Ñuqa chayta uyarispa versículo chijllaykuna samuq t'ukuyniyman. Ay, kay chijllayta pay uyarichun nispa. Ñuqa palabrata Dios imatachus palabra niwanchis, Biblia niwanchis chaytaqa, chayta payman niyta munarqani. Ñuqa payman parlay munarqani, chantapis payqa niwarqa, ama Diosman parlawaychu nispa. Ñuqataq chayta uyarispa phutikurqani. Ñuqa parlay munarqani kanpis Diosmanta, Bibliallatapis urqhuy munarqani. Kay puni sumaqmanta kasan mana atirqanichu. Imarayku ma atirqanichu, payqa ma saqiwarqachu. Mana uj saqiwasun chayqa, mana palabra saqinkuchu yaykuyta, mana kawsaynin cambiay atinchu. ¿Entienden wankichis chayta? Ima niyta munan kay? Ari, cambiayta munani, pero mana palabra uyarinchu chayqa, cambiaytachu munan? Mana cambiay munanchu. Imata ruwan? Ah, Biblia niwanchis, Diosta saqespa, Jesusta saqespa, ah, Diospa palabranta saqespa, paykuna cisternasta, cisternasman yakuta hunt'achisqanku. Entonces hinapi paykunaqa ukhullaman yaykusanku. Uj wataña kaymanta pasarpayan. Wataqmanta ñuqa paywan tinkullarqanitaq, chanta ñuqa nirqani, kuna alliyancha payqa nispa, wataqmanta payman palabrata willarimunarqani. Hamuymanchu vistas, mana Diosman parlay munanichu nispa niwarqa. Wataqmanta nillawarqataq. Pichus punku takarimun nipi kichamun chayqa mana yaykuyatinchu. Chayrayku Dios niwanchis, pay takarimun punkunchista, pay ñuqanchiswan mikhuyta munan. Chayrayku ñuqanchis sunqunchista kicharinanchis tiyan palabra yaykunanpaq. Chay palabra yaykunanpaq uqa lluqsinan tiyan. Ñuqanchis sunqunchis kicharisun chayqa chaypi Señor t'ukuy chaypicha kasan. Chay t'ukuy lluqsinan tiyan. Ah, chay t'ukuyqa niwanchis, ñuqachu qhipakusaq paychu yaykumunqa nispa. Entonces ñuqanchis chay t'ukuy lluqsinan tiyan, o Jesuschu yaykunan tiyan, pitaq lluqsinan. Chay t'ukuyninchista chuqananchis tiyan, hinapi Jesús yaykuyatin. T'ukuyninchiswan Jesús mana khuska tiyayatinkuchu. ¿Entiendewankichischu chayta? Chayrayku ñuqanchis kay palabra niqta chuqayat suma t'ukuyninchista. Ventana niqta yaykumun, qhipaman tiyaykumun, pero kay palabrata uyarispa ñuqanchis t'ukuyninchista chuqayat suman sunqunchismanta. Chiqapunchari? Chayrayku seminariomanta ñuqapis lluqsipuy munaq kani, kay ñanta chuqay munarqani, t'ukuy niqllata. Tukuy kawsayninchis uj t'ukuy niqllata kashan. Mana chay runakustawanchu, uj t'ukuy niqllata. Kawsayniy mana allinchu, mana Diospaq sirvunchu kani, chaypis uj t'ukuylla kasan. Chiqapunchari? Ah, ñuqa k'acha kani, allin kani, chaypis uj t'ukuylla kasan. Tukuy imapis t'ukuylla kasan. Chayrayku ñuqa munani. Ah, imaynalla, Diego? Imaynalla? Kaypi qhawarisunchis. Qhawayadikichischu? Kaypi chay chawpipi ñuqanchis kashanchis chaypi iskay ñan tiyan. Dios iskaymanta Caín Abelmanta parlawanchis. Kawsay wañuy huchayuq mana huchayuq iskaymantapuni Dios parlawanchis. Chayrayku ñuqa nini juezman chimpanki chayqa juez ninqa imaynata declarakunki inocente khuskan inocente o huchayuq hinatachu watun imaynata declarakunki mana huchayuq khuskan huchayuq o huchayuq iskaylla tiyan huchayuq mana huchayuq iskay ñanlla tiyan ñuqanchis decidinchis mayqintachus hap'inanchista chayniqta phutiy kusiy chayniqta San Mateo librota ñawirisunchis huk t'aqayninpi. San Mateo huk t'aqayninpi huk chijllayninta. Kapusunkichischu? Chaypi huk subtítulo tiyan Jesuspaj ñawpa tatasninpaj sutisninku. Kaypi parlarisunchis Jesucristoq mirayninmanta kuna ñawirisaq. Kayqa Jesucristoq ñawpa tatasninpaj mirayninmanta libro Jesusqa karqa Davidpaj ayllunmanta Abrahampaj ayllunmanta. Abrahamqa Isaacta tatan karqa Isaacta Jacobpata Jacobpaj Judata wawqisnintawan. Tatanku karqa Judatqa Farespaj Sarajtawan. Tatanku karqa mamankutaq Tamar karqa Faresajtaj Esrompata tatan karqa Esronmantaq Arampata Aramqa Aminadabta tatan karqa Aminadabtaj Naasonmanta Naasontaq Salmonpata karqa. Kaypi iskay ayllusin mamanis kispis nisqa hina kanman. Kay pachapipis iskay ayllus lluqsin mayqinta kashan chay ayllus? Kaypi kashan ayllun. Adanpa familian, Cristo familian. Kaypi Cristo mirayninmanta parlawanchis huk kaq San Mateo libro huk t'aqayninpi mana wañuymanta parlawanchischu mana kaypiqa parlanchu wañuymanta. Kay genealogía Cristopata Génesis mask'arisunchis. Génesis phisqa t'aqayninta mask'arisunchis. Tarinkichischu? Kunan ñawirisaq. Phisqa t'aqayninpi huk chijllayninta ñawirisaq. Génesis phisqa huk chijllayninpi. Kaykuna kanku Adanpaj mirayninmanta kaqkuna mayk'aqchus Dios runata ruwarqa chaypacha runaqa payman rikch'akuq karqa. Dios ruwarqa qharita warmitawan. Diosqa pay kikinta ruwarqa. Wakinkuta runa ninku sinqayuqta ñawiyuqta kikin payta simiyuqta kikin payta ruwawanchis nispa. Chay payman rikch'akuy mana niyta munanchu paypaq kikin uyantichu chay rikch'akuy espiritunmanta parlawanchis. Payqa munay karqa ñuqapis munay kanchis. Pay allin kaq karqa ñuqanchispis allin. Chay rikch'akuyqa espiritumanta parlasawanchis mana aychanchismantachu. Kinsa chisllarinta ñawirillasuntaq. Tarinki chayqa kuna ñawirisaq. Adanqa karqa 130 watasniyuq. Hayk'a watata nin? Pitaq hina tiyaymunanman? Wawqi masis. Chantapis pitachu suticharqa Adán karqa 130 watasniyuqta. Ñawpaqta Adán kikin payta ruwarqa, pero uj tiempo pasqamanta Adán pata miraynin karqa chaypitaq cambiarqa. Adanqa karqa 130 watasniyuq churintaq payman rikch'akuq nacerqa. Adón Diosmanta karunchakuspa paypata manaña munaynin karqachu chanta saqra ruwaylla huchalla karqa. Entonces miraynin Adanpataqa payman rikch'akuq karqa. Kaypi nisuman kaypi Coca-Cola kasqanta kaytaq mate kashan manzanilla mate. Ñuqa ujllata ujyayatima. Manzanilla mateta ujyas chayqa imata ruwasaq Coca-Cola ñuqa Coca-Colata chuqasani. Mana allinchu kay nispa Coca-Colata ujyasaq chayqa chay mateta manzanillamanta chuqasaq. Chayrayku Adanqa chayrayku tukuy miraynin payman kikin lluqsirqa. Kuna ñawirillasunpuni. Khuska ñawirisunchis. Phisqa t'aqayninta phisqa suqta t'aqayninta phisqa chislayninta ñawirisunchis khuska. 1, 2, 3. Tata Diosqa rikurqa runaspaq ashkha millay saqra ruwasqasninkuta qhipanpipis tukuy saqrallatapuni ruwayta yuyasqankuta. A ver, pusaq tukuyninpi Setqa kawsarqa 912 watasta chay chhika watasniyuq wañupurqa. Kuna 11 chisllarinta qhawarillasuntaq. Tukuyninpi Enocqa kawsarqa 905 watasta chay chhika watasniyuq wañupurqa. Kaypi ñawirin chayqa kaypi wañuylla lluqsin. Chayqa Adanpaq mirayninpi karqa. Kay imatataq niyta munan? Kay niyta munan pikunachus Adanpi kaqkunaqa. Adanpi kaqkuna wañusqas kasanku. Cristopi kaqkunari kaypi niwanchis kawsasqa kasqankuta. Chay ujinayachin kiskaynin aylluspi ayllu wañusqasmanta y kawsayniyuq ayllumanta. Chayta qhawarispa ñuqanchis sumaqmanta kayta yachananchis tiyan ñuqanchis wañusunchis wawqimas. Wawqimas ñuqanchis wañusunchu manachu? A ver, makiykichis uqhariychis pichus wañunanchista niqkuna mana wañuqtaq makiykichis uqharillaychista. Wañusunchu manachu? Ñuqanchis wañusunchu manachu? Jesús kay pachapi kasaqtin Lázaro payqa wañuytachu munarqa manachu? Payqa mana wañuyta munarqachu. Payqa mana wañuyta munarqachu. Pero hinallamanta wañuy payman chayarqa. Chay wañuy hamuspataq kunan qan hamunki ñuqawan nispa apasqayki. Lázaro imatataq niman? Ama apawaychu ama nispa. Pero chay wañuy imata pay nin? Amapis munaychu ñuqa apasqayki nispa. Lázaro ni wañuyta munanchu kanpis pay maqanakunqa atipayta atinmanchu manachu? Wañuy payta apakapun. Y tukukuyninpitaq pay wañun. Pero Jesús hamuqtinri? Jesús hamuqtin pay yacharqa panaykunasnin sullk'asnin yacharqanku pay wañusqanta. Ah, turiy wañun nispa. Jesustaq hamun. Jesús imata nirqa? Ñawpaqta sutimanta waqyarqa Lázaro nispa. Hinallamanta pitaq mancharikurqa? Ah, chay wañuy mancharikurqa. Chay rimayta uyarispa maymanta chay rimay lluqsimurqa? Señor Jesusmanta. Pitaq pitaq Lazarota apakapuyman nispa. Wañuy pitataq manchachikuq? Jesusta manchachikuq. Wañuy Lazarota hap'iy munan kanpis, pero mana kallpan kanchu Jesuspaq ñawpaqinpiqa. Chiqapunchari? Wañuy Lazarota hap'ikapuy munan kanpis, pero Jesuspaq rimayninta uyarispa wañuypata manaña kallpan kanchu. Hinata saqillan lluqsiyta. Hinamanta Lázaro lluqsin. Uj munan kanpis, kawsayta munan kanpis, wañuywan maqanakunqa chayqa mana atikunchu atipaytaqa. Mana chayqa Jesuspaq rimayninta uyarispa chay Jesuspaq rimaynin Lazarutaqa kawsarichirqa. Chay wañuyqa mayma ruway atinchu, astawan kallpayuq. Supaypis hallp'api kasaspa Jesusta waturirqa. Mana payqa riyta atirqachu. Chaypi supayniyuq runa kasarqa. Jesús hamunqa imata kaypi ruwasan nispa. Gadarenosman rispa imarayku hamun kayman, imaraykutaq atormentayta munaswayku nispa. O supaychu nirqa khuchisman yaykusaqku nispa. Mana chayqa payqa paykuna mañarqanku khuchisllamanpis apawayku nispa. Mana paykunaqa voluntadninkuman hinachu ruwarqanku. Chayrayku Diosqa astawan kallpayuq supaymanta. Ima llakipis ñuqanchispis Señorninchisqa astawan kallpayuq kasan. Diospaq palabran chay llakiyta parlarinqa chayqa llakiypis ripunqa. Saqanqa chay. Ukuti Pastor Oxupar nisarqa. Pastor Oxupar payqa clasesta seminariopaq qurqa. Ukutitaq Pastor Oxupar nirqa 11 ch'isiyayña karqa. Pay samasaqtin warmin alliyan kasarqa paytaqa wisan qallarirqa nanayta manchaytapuni nanarqa. Manaña aguantay atirqachu, pero warmintaq ladunpi puñusarqa. Hinamanta payqa warminta lluch'arichispa nanawan wisay nispa payqa haku hospitalman waturisaq nispa hospitalman rispaqa wisay nanawan nispa nirqanku. Chaypi rayos X ruwarqanku. Chay rayos Xta qhawarispa kaypiqa ch'unchulasniykinu ch'unchulasinu chaypi mayt'usqa watasqa kasan nispa nirqa. Chayta pay qhawarispa ch'unchulasninta chaypi watasqa kasqanta. Ch'unchulas watasqa kashan chantapis punkisqa kasan. Chayrayku mikhuy ma lluqsiy atinchu chaypi p'usquykusan mikhuyqa nispa. Chayrayku nanan, chayrayku operanayku tiyan nispa nirqanku. Usqhayllata operananchis tiyan nispa nirqanku. Hinamanta pararqanku. Pastor Oxuparta mana allinchu kasarqa chayrayku uj tubuta sunqanniqta churaykurqanku. Hinamanta qhawariyatirqanku. Chaymantataq q'umer yaku lluqsirqa. Ima phani karqa? Chaypi 12 uj paqariña karqa. Pitaq chay horasta purin? Ni pipis purinchu. Chantapis nirqa usqhayta operananchis tiyan nispa. Chaypi mana doctorpis karqachu, practicanteslla karqa. Pastor Oxupartaj kuna imata ruwasaj nispa. Chanta warminpaj pananta wajyaspa payqa enfermera karqa imaynata ruwayman jinamanta nispa pitaq operasonqanku practicanteslla kanku nispa. Uchikanta suyari ñuqa wajyasaj huk profesionalta nispa nirqa. Chay suyaspa suyaspa pastor Oxupar kamapi kasaspa warminta qhawarispa warminqa pisimanta pisi chinkarisarqa manaña qhaway atirqachu. Jinallamanta payqa t'ukurirqa mayman kunan risaj nispa. Kunan mayman risaj nispa. Mayman chayasaj jinamanta t'ukurispa kan salvacionni nispa ñuqa salvo kani ñuqa Dioswan risaj nispa t'ukurirqa. Chantataq chay ratopi manchay payqa kawsashallanpuni pero chay rato payqa samarirqa. Uj t'ukurin kanpi chayqa mana wañuy munanichu nispa pero payqa samarin Diospaq ladoman ripusaq nispa. Wakinkuna siervoswan tinkusaq ñawpaqta rinku chay paykunawan paykunawantaq parlarisaq nispa pay sunqunpi samarqa yacharqa maymanchus rinanta chayrayku. Chay samaypi payqa samarispa chaypi uj supi lluqsirpasqa paymanta. Jinallamanta payqa allin kasarqa. Chantapis warminta wajyaspa imayna kasanki nispa warmita tapurqa. Chaypi kasaspa machatapuni wiksananawarqa jinallamantaqa supini nispa nirqa. Imaninki? Supinki? Nispa. Ari doctor doctor nispa wajyayta qallarirqa. Jinallamanta payqa supin chayqa chay ch'unchulasnin acomodakusan nispa. Doctor doctor supikun nispa. Pitaq orgulloso kaman supikuspa. Pich kaypi supikukuman chayqa mana ninmanchu ñuqa kani nispaqa. Pero hospitalpi manchay kusisqa kasarqa supikusqanmanta. Kayqa Dios niqta karqa parayku payqa testificasarqa. Payqa yacharqa wañunanta pero chantapis nirqa ñuqanchis mana wañusunchu wawqi mas ñuqanchisqa cuerpollamanta cambiasun kay aychata saqispa astawan allin cuerpota tarisun hanaq pachapi mana wañusunchu. Chayrayku velorioman rinki chayqa mana wañusqachu kasan cuerpollan chaypi chuqasqa kashan wak cuerpowaña kashan. Wañusunchu wawqi masis? Kaypi pikunataq salvos kanku makiykichis uqharichis wawqi masis. Kunan yachani pichus puñushan chayta. Salvo kaspaqa wiñaypaqña kawsayninqa mana wañuchischu mana chayqa kay aychallata saqinchis astawan allin kaq cuerpota tarispa chayman ripusun. Mana wañusunchu. Pikunataq wañunqanku Adanpaq mirayninmanta chaykuna wañunqanku. May miraymanta qankuna kankichis wawqi masis. Kaypichu kasan panay Cintia, panay Doris maypi kashan. Kay aycha sutikun Cintia, kay aycha sutikun Josué. Pero ñuqanchis Cristo kanchis, manachu? Cristo kanchis. Kay aychalla sutikun Henry, Carmelo, kay aychalla hina Magali Nieves, kay aychalla hina sutikun. Kay cuerpoman lluqsisun chayqa wak cuerpoman yaykusun chaqayman. Mana wañusunchu wawqi masis. Ama llakikuychischu cuerpollamanta cambiasun. Astawan allin kaq lugarman risun. Imaraykutaq kay Adanpaq mirayninta imarayku qhawarinchis wañusqata wañusqas. Kunan qhawarisunchis Génesis libropi. Génesis iskay t'aqayninpi. Génesis iskay t'aqayninpi 17 chijllayninta tarinkichischu. Kunan ñawirsunchis khuska wawqi masis allinchu kashan 1, 2, 3. Allin kajta mana allin kajta yachanamanta sach'aj poqoynillanta amapuni mikhunkichischu. Chay sach'aj poqoynintachus mikhunkichis chayqa wañunki nispa. Kay Bibliapi niwanchis Adán mana chay poqoyninta mikhunanta. Pero kay Bibliapi chay wañuymanta parlawan chayqa mana aychanchismantachu parlasan. Mana chayqa espíritu wañuyninmanta parlasawanchis. Kaypi nisunmanchu kaykuna wañusqa kasqankuta? Kaypi wañusqachu kasanku? Kaypi Adanpiqa wañusqa kasanku espiritunkupi. Ñuqanchis wañusqa kasarqanchis. ¿Entiendenkichischu? Ñuqanchispis chay miraypi kasarqanchis. Sutinchis chaypi kasarqa ñuqanchispatapis. Imaynamantataq cambianchis ñuqanchis? San Juan phisqa t'aqayninpi mask'arisunchis 24 chijllayninta. San Juan phisqa t'aqayninpi 24 chijllayninta tarinkichis chayqa ñawirillasuntaq. Ñawirsunchis kunan khuska 1, 2, 3. Chiqatapuni niykichej sichus pipis parlasqayta allinta uyarispa chayamuwaj tataypis creen chayqa payqa wiñay kawsayniyuq manataq juicio p'unchaypi huchachakunchu kanqa astawanqa wañuymanta kawsayman yaykun. Pichus uyarin ayunan chaychu yaykun? Pichus palabrata uyarej wiñaypaq kawsaynin tiyan. Ichamatapis wañuymanta rin kawsayman. Ñuqanchis wañusqa kasarqanchis wawqimasis, espiritunchis wañusqa kasarqa. Pero Cristuta yachanchis Cristo wañusqanta huchasninchisrayku huchasninchismanta chayrayku ñuqanchis Jesuspaq mirayninpi kasanchis kawsaywan. ¿Entiendenkichu chayta? Chayrayku mana wañuy kanchu Jesuspaq mirayninpi. Chayrayku mana wañuy kanchu Jesucristo genealogiampi. Mana wañuy chaypi kanchu, mana ñuqanchis wañuchichu chayta niy munan. Espíritu wañuynin Adán. Ñuqanchis espíritu kawsanchis espíritu Jesuspaq mirayninpi kasanchis. Ñuqanchis chay genealogiapi kasanchis. Chay kay palabraman hina, Cristoman hina ñuqanchis kawsasqa kasanchis. ¿Entiendenkichischu? Mana t'ukuyninchischu. Chayrayku kayman hamunchis kallpachakuq palabrata uyarispa ñuqapis kusisqa kasani yachaspa mana wañunayta. Qankunapis kusisqachu kankichis mana wañunkichis chayrayku? Mana wañusunchu, sinoqa kay aychallamanta lluqsispa wak cuerpoman yaykusunchis. Kay palabra niqta wiñaypaq kawsayta tarinchis. Wiñaypaq kawsayninta tarimunaspa kallpachakunaykichischu tiyan? Mana, mana chayqa creenallaykichis tiyan palabrata. Ñuqanchis Jesucristoq miraynin kanchis chayqa ñuqanchisqa Cristoq palabrallanta hap'inanchis tiyan. Chiqapunchari? Hinamanta wawqimasis kay palabra niqta samani uktawanpis qhawariy atini tukuy imata. Kay palabraqa quwanchis chay kawsayta, kallpata ñawpaqman thaskirinapaq. Kaykama compartisaq kunan orasunchis tukunapaq. Tata Dios, gracias ta qoyku kunan ch'isi chiqatapuni qan quwayku wiñaypaq kawsayta palabrayki niqta. Chantapis siervoyki pastor Oxupar qhawariyta atirqa wañusaspaña aychanpi payqa qhawariy atirqa obraykita palabraykita hap'isllapa tatay. Hinallatataq ñuqaykupis kunan saqiwayku kawsayta saqiwayku kay palabraykita willarinaykuta kay evangeliopaq kawsanaykuta hinallatataq Chaytaj tukuy t'ukuy yaykun umaykuman, supay apaykachan chayta toreawayku, jinamanta creechiwayku mana atikunanta, pero palabrayki astawan atiyniyoj, wañuypis mancharikun Cristuta, jinallatataj tukuy llakiykunaykupis qama saqeyku, makisniykipis saqeyta munayku tukuy llakiyniykuta, phutiyniykuta, kunan ch'isipis waqaychay kawsayninkuta, tukuy wawqe masis kaypi kashanku chaykunaykuta, chantapis saqey allin kutiranankuta wasinkuman, chantapis kay palabra sonqonkupi qhepakunanta. Graciasta qoyku kay palabraykimanta, jinamanta saqeyku, Señor Jesucristo sutinpi orayku, amén.